Вай сен бац барт, вай сен дац цхьаъ, вай сен къесто. ХӀорш ваххабисташ, хӀорш экстремисташ, хӀорш террористаш, хӀорш тӀемалой бохуш. Цхьа мостагӀа ву, иза гуш ву, цуьнан яхь-сибат массарна гина а ду. Мунафикъ Дала шен юьхь-сибатца гойтуш ву. Вай дуьхьал цу мостагӀашна дуьхьал лаьтташ хилча, цхьаъ сен дац. ХӀокхо шен жамаӀат ю сен боху, хӀокхо шен фронт ю сен боху, хӀокхо шен сектор ю сен боху, хӀокхо шен низам сен ду боху. Цундела цу тӀехь ойла йина, тӀаккха Дала хӀун боху, Дала дуьхьал, ша бусалбачу нахана толам ло боху, церан дуьхьал, шена тӀе товжар хилчхьана, шена тӀе товжар, шена тӀе болх бина. Цхьа муш хьа а лаьцна, цхьа могӀара дӀахӀиттина хилчхьана, церан барт хилчхьана, церан цхьа низам хилчхьана, цу керстан дуьхьал тӀом бичхьана. Ша толам дӀало бусалбачу нахе боху. Ткъа цундела вай баккха, толам баккха вай. Далла тӀе а товжий, Дала мукъалахь вай Далла тӀе тевжина ду. Цхьаъ хилий, цу керстан тӀе а тохий.